Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene ndimayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana mu dziko lino la Malawi. Pakatipa ndakhala ndikuyankhula kwambiri zokhuzana ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Makamaka polingalira kuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP ndi chimene chili chipani chotsutsa boma chachikulu mu nyumba ya malamulo komanso mu dziko la Malawi. Choncho tinaona kuti sikoyenera kunena kuti tizisesa panja pamene nyumba mwathu tisadasesemo. Komanso tinaona kuti sizoona kuti munthu atha kumachosa chisoso cha nzake padiso la nzake pamene iye chake chilimo m'maso mwake. N'chifukwa chake timayankhulapo kwambiri ndi cholinga chonena kuti chipani cha opposition chimene chimachita ma checks and balances chikakhala cholimba ndikuti bomaso limakhala strong. Chipani chotsutsa chikakhala weak, bomaso limakhala weak. So simungamaloze boma pa zimene zikuchita boma ngati inuyo ku opposition simuli strong. Pali zinthu zambiri zimene zikuchitika mu dziko lino la Malawi maka potengera ndi kukayendesedwe ka boma kamene kalipo, koma zonsezo zikuchitika chifukwa chonena kuti opposition sili strong. Mwachisanzo taonapo zinthu zambiri zimene zakhala zikuchitika mu chipani cha Democratic Progressive Party, kusasata democracy, kusasata njira za chilungamo kuti ziziyenda. Zinthu zonsezi ngati zikuchitika ku chipani chotsutsa sindikukhulupirira kuti mungakanene kuti akuboma mutha kuatsutsa kuti zipangani izi. So pali zambiri zimene zakhala zikuchitika ngati mmene tidaonera kuti mu nthawi ya opposition leader of opposition amene anali John Tembo. John Tembo amalandira support kuchokera ku chipani kwawo ndi mu parliament ma MP kwapasaso mphamvu kotero kuti akamayima mmene muja akamanena kuti section 65 number 1 budget number 2 anali ndi support imene imachitika mmene muja. Kubwera kwa Achakwera kukhala leader of opposition munaonaponso Malawi kuti Achakwera anali ndi support yochokera ku chipani komanso support ya parliament. Mene kulili ngati ku chipani cha DPP mwaonapo kunena kuti pali kugawanika kwa ma MP kumene kulipo, kunena kuti ma MP ena akusamira kwa Akondwani Nankhumwa pamene ma MP ena akusamira kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Now zinthu ngati zimenezi ndizovuta ndizodandaulisa kwambiri kuti chipani chimodzi chizikagawana, munthu akufuna kupanga mwina leader of opposition akupita kandi kukaona mavuto ena ndekuti kumene kuja akupita ngati leader of opposition osati ngati wa chipani, pamene leader wa chipani akukhalanso ndi anthu ena amene akukhala nawo. Zimene zija zikukhala zinthu zodandaulitsa zimene dziko la Malawi kuti zipitirire motero musizingakhale zinthu zabwino. So pano ndafuna kuti panopa ndidandaulire kwambiri makamaka kwa Bon Kalindo. Bon Kalindo akhala akumabweresa nkhani zosalongosoka, nkhani zopanda umboni, nkhani zopanda pake, kupereka pressure ku chipani cha Democratic Progressive Party kuti chisamapange ma decision olongosoka koma kuti iwowo ngati munthu ndi azinzawo amene agwirizana nawo kuti azipindula. Bon Kalindo akhala atabweresa audio yawo ngati mwadzulo ndidzana kumanena kuti ayi MCP ikukambirana ku Blantyre ma strategy oti chipani cha DPP chithe, ndipo akugwirisa ntchito anthu ena mu DPP mo kuti chipani chithe. Amalawi komanso ma members a DPP akuyenera kuti adziwe kunena kuti zonse zimene akunena Bon Kalindo ndi zinthu zabodza. Bon Kalindo ndi munthu okwiya kwambiri chifukwa chonena kuti adapangira kampeni Tonse Alliance, ndipo mu Tonse Alliance muja mwina chifukwa chakuchepa kwa maphunziro anasowa malo oti atha kuyikidwa mmene muja, chifukwa chake adangoyikidwa kukhala board member wa parastate organization ina. Ndipo tidaona iwo aja kunena kuti atapeza ndalama kuchokera kwa anthu a business pamene amapanga ma demonstrations against boma limene yo alimo, adaona kuti kuli bwino atule pansi udindo ku chipani cha UTM ndi kuti adalire zimene azipanga ngati activism, ngati concerned citizen.
chifukwa chona kuti nthawi imeneyi adapindula kwambiri, anali ndi ndalama zochuluka kona adafika paja ponena kuti Malawi siomufera. Mmene anayankhulira mawu amene aja ndi amene mwina iwo aja Bon Kalindo amadziwala okha, chifukwa cha nthawi ya DPP mu 2018-2019 iwo aja amapangira kampeni Chilima, ndipo adabwera ndi kunena kuti ngati kuli anthu opopa magazi ndi a DPP, anthu amene amapha maalubino ndi a DPP, ndipo adanena kuti ali ready kutchula mayina anthu amene amapha maalubino. Ndipo kudapezeka kuja konena kuti amene amanena kuti ngati mukufuna kundipha ine ndili mbalaka muno, bwerani muzandiphe, kumene anagwidwa a Bon Kalindo. Ndipo a Bon Kalindo adazipaka mmutu mwawo muja tomato sauce ndi kuthira pa bandage ndi kuzimanga mmutu pa mtima ponse kukhala ngati kuti amenyedwa, zimene amachita penti kunena kuti DPP ndi chipani cha zigawenga. Sopano lero a Bon Kalindo akamabwera ndi kumanena kuti ayi musamvere anthu amene akufuna kukonza chipani cha DPP amene watumidwa ndi MCP, ndipo MCP akonza ndongosolo lonena kuti apite m'manyumba mwa akuluakulu a chipani cha DPP, azikalanda makompyuta, azikapeza information kuti aone kuti kodi muli zichani, cholinga chonena kuti DPP isazawine zisankho. DPP ikuzipha yokha, ikuzipweteka yokha. Mwalo moti DPP ikonze molingana ndi mmene imayendesedwera kuti kumakhala Central Executive imapanga ma decision on behalf of the National Governing Council. Ndipo National Governing Council imayendesa day to day affairs ya mapolice achipani amene amapita ku region, amapita ku energy, amapita ku district, amapita ku constituency. Now pali anthu amene asiya kuyendesa chipani chija mwadongosolo ndi kumayendesa mwaphwanyaphwanya, ngati mmene tamvera pakatipa kumene kwatuluka audio imene imafotokozera kunena kuti pali anthu amene ali ndi madandaulo amene akufuna kupita ku nyumba ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti akapereke madandaulo awo. Koma monena kuti professor ngati president Professor Arthur Peter Mutharika mwina angoyankha mwa ulemu, kwapezeka kuja kuti anyamata awo amene amakhala kuti akutumikira mwabodza ndi kuanamiza a Professor Arthur Peter Mutharika anawuza kuti tipaseni ndalama ifeyo anyamata amenewa tithana nawo. Ndipo adagula anthu amene akhala kutulusa ma audio osiyanasiyana ndi kumachita penti nkhani yolakwika yomati anthu aziona ngati kuti mwina anthu amene akuchita agitate for chilungamo mu chipani cha DPP azioneka ngati kuti atumidwa ku chipani cha MCP. Sindikukhulupirira kuti ngati mmene chilili chipani cha MCP chingalolere kutenga ndalama ngati 30 miliyoni ndi kukapereka kwa munthu kunena kuti azikakonzera chipani cha DPP. Chipani cha MCP sichingatenge ndalama ngati 500 miliyoni ndi kukapereka kwa munthu kuti azikakonzera chipani cha DPP. Komanso mkakumbukira nkhani zonena kuti wakuti akutumidwa ngati mmene alili ngati Anankhuma akhala akunenedwa nthawi yambiri kunena kuti Anankhuma akutumidwa ndi chipani cha MCP, ndipo Anankhuma ndi amene azagulise chipani to the highest bidder. Zonsezo zakhala zikunenedwa koma kufikira pano palibe amene amatulusa umboni. So a Bon Kalindo asabwere lero kukhala member wamkulu wa chipani cha DPP, asabwere kukhala spokesperson wa chipani cha DPP, asapereke unnecessary pressure ku chipani cha DPP. Ndipo ndi apemphe atsogoleri a chipani cha DPP kuti asakhale ndi pressure yabodza imene akutulusa a Bon Kalindo. A Bon Kalindo panopa akuzita kuzidziwa okha kuti sali so relevant pa ground, ndipo palibe amene anganene kuti aitente atenge a Bon Kalindo atipangire zinthu. Akudziwa kuti ndi mabodza amene amakhala nawo. A Bon Kalindo amanena mbalame italasidwa kale ndikumakabwera kunena kuti ayi kukuchitika zakuti zinthu zosachitika kale. Mwachisanzo zimene akunena a Bon Kalindo zokhuzana ndi East Bridge. East Bridge ndi nkhani zonena kuti zidachitika kale, and minister a information akhala kubwera ndi kumafotokozera ambiri, afotokozera iwo aja kukabwera lero ndi kumakaziphatikizira zinthu ndi chipani cha DPP, ndi kumakakhala ngati kuti it's only DPP imene ikhoza kukhala yabwino kuposera tonse alliance, pamene iwo omwewo paliso maklipi amene amapanga kumanena kuti ngati kuzagulidwe fertilizer wa 4,995 ndi kuti ndi tonse alliance ndi achakwera. Lero akubwera ndi kumakakhala ngati sanali part and parcel ya tonse alliance.
so akanafunika kuti asapereke pressure. Chimene neyo chikundinyasa ndi kundiwawa mu mtima mwanga ndichonena kuti iwaja azibwera ngati munthu oyera ndi kumakhala ngati kuti akuyankhulira DPP kapena kuti ngati DPP akuidziwa from A to Z. Pamene iwaja anapanga break imene anakatumikira kutosa layase imene amakagwira ntchito ndi achilima, lero sangangokwerera pakati pa nyanja boti ndikumakanena kuti azikanena za DPP. Anthu a chipani cha DPP akuyenera kuti afufuze okha ndi aone kuti munthu amene akuwauza zona ndi amene akuafunira zabwino ndi ndani, pakati pa Bon Kalindo, Ben Longwe, Game Changer, amene akuyankhula zinthu zopanda pake zimene zingakhale kuti zavuta bwanji sizingatheke kunena kuti pamene pali anthu okwana 1000 kuti akupita ku nyumba ya Professor Arthur Peter Mutharika, Game Changer akanene kuti ine ndikathana nawo anthu amene ondekha. Bwanji ngati zili chonje, bwanji samathana ndi achakwera amene amanena daily kumatu kwana president a state president kumatu kwana ngati ali ndi mphamvu zimene zamalepherera nje kuthana nawo achakwera. Lero Bon Kalindo akupempha zija zonena kuti Mulungu talangani anthu amene watatsitsani moto wanu mwalande boma limeneli. Lero bwanji iwa Bon Kalindo ngati ali dangerous child amalephera bwanji kupita kukamulanda chakwera boma pawo khangati ali ndi mphamvu zimene zozo. So nimafuna ndikupempheni inu amene muli akuluakulu a chipani cha DPP kuti musamakhale ndi unnecessary pressure imene mukhoza kupanga ma decisions olakwika. Put your intelligence on the ground. Pesani zona zenizeni. Pali anthu amene akungofuna kupanga zinthu cholinga chofuna kuti adyere. Atha kungobwera ndi kupita ku nyumba kwa Professor Arthur Peter Mutharika, bwana muima ndinu ndipo anthu akufunani kwambiri ndipo tikuyenera tipite ku ground tikalimbikitse anthu ndi kukatenga ndalama kumene kuja ndi kukadigawana m'manyumba mwawo. Information imeneyi sikupita pa ground. Information imeneyi ili ndi anthu ochepa zedi. So chimene ndimafuna ndipemphe ndichonena kuti process yonse imene imachitika ija yonena kuti ma candidate amayenda pa ground, chipani cha DPP chimadzuka ku ground ndipo anthu amadzuka ndi kumaona kuti kukubwera ma candidate kaya pachitika maliro, anthu amatha kuona kuti munthu amene tingamuuze akhale candidate A, akhale candidate B, akhale candidate C, akhale candidate D, ndipo zimayenda ku constituency pamene a Professor Arthur Peter Mutharika akukhala ku Mangochi. Lero kukumveka kuti akondwani nankhumwa akupita ku Southern Region kumene akakhale ndi ma whistle stop. Ndikukhulupirira kuti kumene kujako akondwani nankhumwa atakhala kuti ayigwira Southern Region ma whistle stop ndikutenga a Bright Saka mwina ndikuayika kandi pa chigawo chapakati. That is kukhala kuti anthu akambirana bwinobwino. Akondwani a Bright Saka ndikukhala pa chigawo chapakati ndikuzungulira Central Region yonse ndikuatenga mmene alili mwina akabambe ndikukasiya kukandi ku Northern Region ndikuthamanga kumene kucha ndikuatenga amwanamveka ndikuasiya kandi ku Eastern Region ndikuatenga agadama ndikuapasaso ntchito. Ndikukhulupirira kuti chipani cha DPP chikhoza kukhala cholimba. Nawo osapita Mutharika kumatuluka tekuti mukaona kuti ndi zinthu zoyenera koma osati kumuchita endorse munthu ndikukakhala ku Mangochi ku Page House ndikukakhala ndikumakadikirira kuti anthu azibwera azindiuza zinthu ndili ku nyumba kukhala ngati kuti ndi ku church kumene anthu amangopita mnyumba ndikumakampembeza Mulungu. Ndale zimayenera kuti anthu muziyenda, ndale zimayenera kuti muzipezeka pena paliponse, ndale zisamakhale za anthu 4 or 5 kumakapangira mu boardroom, zimenezo si ndale yale. So ife tikamayankhula sitikuyankhula kuja kunena kuti tikufuna kunyozesa utsogoleri kapena tikufuna kunyoza wina koma tikufuna kulilira chipani cha DPP. Mene anenera Bon Kalindo anena kuti wina amalira kumulirira Professor Arthur Peter Mutharika kuti asaime kumene kuja kumakhala kusokoneza uthenga umene umayenera kuti upite molongosoka bwinobwino ngati mmene amalandirira President Professor Arthur Peter Mutharika akamauzidwa za mauthenga anga amauzidwa kuti mwana uja ukutukwanani. Koma kwa anthu amene amamvetsera mauthenga anga amakaona kuti mauthenga anga sakhala otukwana andine daphunzira bwino kwambiri kunena kuti lemekezani aulamuliro waulamuliro wina aliyense kaya ndi president wa chipani kaya ndi president wa dziko kaya ndi mfumu kaya ndi MP kaya ndi kansala, anthu amene asankhidwa amayenera kuwapatsa ulemu wawo ndipo amayenera kulandira ulemu owirikiza okhatamira okakhamira ngati mkaka umene simuyenera kuanyoza.
ngati muli ndi mawu mumayenera kuadandaulira. Kwa ine ndimadandaulira a president Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa pena pamakhala mwina palibe platform imene ukhoza kukumana nawo ndi kuyankhulana nawo, koma chifukwa chonena kuti pali anthu amene adachingira amene amaona kuti amenewowo ndi amene amafuna kuti iwowo aziwamva mawu awo. Chifukwa chake enafe tinachita opt for kumayankhula through ma audios kaya ma interviews ma radio, cholinga chonena kuti akamva uthengawo atha kumakonzako zinthu zina zimene tikukhulupirira kuti zina ndi zina zimakonzeka chifukwa cha mauthenga amene timakhala tikupereka. Ndiye ndimafuna kuti ndiayankhule a Bon Kalindo. This audio ikupita kwa a Bon Kalindo kuti musapereke unnecessary pressure ku chipani cha DPP kuti azipanga ma decision olakwika. Ngati ili strategy ya UTM kuti mupereke pressure ku chipani cha DPP kwa tsogolera DPP kuti apange ma decision olakwika ndi cholinga choti inuyo a UTM musapeze advantage yotenga ma members a DPP kukakhala ma members anu. Musapange zimenezo chifukwa ifeyo tilipo amene tadzuka ndi kuauza zona ndi kuonena zona zokha zimene tili ndi tangible information. Khani yonena kuti anthu akupita ku mangochi kukapereka madandaulo kwa president wawo anadzera kuchokera ma audio. That audio munthu sangabwere ndikayitenga ndikuyamba kumayika ponena kuti basa anthu tikaamenye tikaotcha magalimoto. Imeneja imapereka picture yolakwika ku chipani cha DPP kunena kuti ndi chipani cha sikwanje, ndi chipani chakupha, ndi chipani chimene chimaotcha manyumba anthu, ndi chipani chimene chimapha anthu, ndi chipani chimene chimatani chifukwa cha mayankhulidwe. So pofuna kuyankhula osayankhula ngati mwatenga kale boma, muziyankhula mukudza kuti mudakali ku opposition. And ku opposition iko kumafunika kusamalisa pa zochitika zoyankhula zako zizikhala zosamalisa chifukwa siku lina zizapezeka zomwezo kupangani campaign. So ineyo ngati mwana amene ndili wa mmodzi mwa anthu amene ali ankatimo mu DPP imo ndimayankhula izi ndikufuna kulangiza, kuchenjeza komanso kuphunzitsa kuti anthu azidziwa choona ndi chiti, choyipa ndi chiti, wabwino ndi uti, osanena kumusatira ndi nani. Ndapemphe ma members onse a chipani cha DPP kuti musasatire zonse zimene akunena a Bon Kalindo ndi zabodza, alibe information, ngakhale kuatenga lero sakapereka olo information ina iliyonse. Anama kunena kuti aboma akufuna a State House akufuna akamenye anthu amene ali nyumba za State House kuzomba mawa. Mundikhulupirira inu muona kuti kumene kuja sikuchitaka china chilichonse mpaka nthawi itha azinama kuti achifoti nayankhula amakhala alibe information amangofuna kuopseza anthu. So munthu wobwera nkumaopseza anthu ndi mlandu waukulu kwambiri umene umakhala soti siku lina munthu amene amakhala kuti atiye ndi opsha kwambiri amazakhala osaopsha. Pamafunika tikamapereka information tizipereka information imene iliona. Tikakamba nkhani ya a Longwe akuchita kudziwa kuti ali ndi milandu ku dziko la Malawi imene adanena kuti tiyeni tikamenye majaji, tiyeni tikaotche makoti, ndipo nkhani imene idakalipo aboma kwafunabe lero asabwere nkumatinamiza kuti iwo aja akhoza kunena kuti ayi akhoza kuyankhulira DPP ndi zabodza. a Longwe ndi osakhazikika. A game changer anachoka ku South Africa akukhalira ku mangochi, ndipo ndrama imene akulipiridwa renti nyumba yawo akulipira ndi mmodzi mwa anthu amene amakanamiza President Professor Arthur Peter Mutharika. Nde akamanena kuti ineyo ndipanga zinthu ndimenyera nkhondo a Malawi, akumenyera za mmimba mwawo, chakudya cha nyumba mwawo, osati kuti akumenyera a Malawi ayi. Chifukwa chake zoyankhula zawo zimakhala zopanda information, not information based ayi. Imangokhala zonena kuti basi bora ndiyankhule ichi, akuluakulu ndi apase pressure, atuluse ndrama andipase kuti aone kuti ndikwamenyera nkhondo. So chipani cha DPP ndi chipani chachikulu chimene chikungofunikira anthu ake azikhala omvetsera, azikhala oona kuti kodi amene akutifunira zabwino ndani, amene sakutifunira zabwino ni ndani. Koma kutenga ma pressure osadziwika bwino omati azinama kuti aboma akufuna apite mu manyumba akuluakulu achipani, azikasearcha ma computer, azikatani zopanda ntchito zimene zozo palibe zimene munthu angapezeke kuti akaike strategy yoti azikasearcha computer ya munthu ku nyumba kwake pa for what. Kupanga ma meeting ku Blantyre, ma strategy yoti agwetsere chipani cha DPP. When you go Blantyre mupena paliponse kuti wike intelligence yeniyeni simukapeza kuti kuli meeting. And anthu amene angachule kuti aya ali ku Blantyre akukapanga meeting ukaona kuti akuzungulira mulilongwe. Kumadabwa kuti kodi anthu amati akupanga ma meeting ku Blantyre achi si awali mulilongwe muno.
ndele lolo iwo amati akukupangika meeting information imene ayitenga kuti akungofuna kupereka unnecessary pressure ku chipani cha DPP kuti chipange plan yake osalongosoka cholinga choti azinena kuti ayi anthu akulimbana ndi Peter Mutharika akulimbana ndi ndani ayi nkhani ndiyoti kungotsata malamulo aziyenda mwadongosolo koma tikakhala kuti tikudumpha kumasiya kuyendesa malamulo ndi kumapanga zosatsatira malamulo mapeto ake ndi amenewo amakhala anthu kulimbana kugwebana kukhapana zinthu zopanda pake pamene kungotsatira malamulo zinthu zimayenda monga mwa malamulo. Ambuye atichitire chifundo atikomere mtima tikhale ndi mtima wodekha tikhale ndi mtima ololerana tikhale wokondana ndi kudziwa kunena kuti aliyense ali ndi nzeru yake yakuweruza yakudandaulira yakuphunzitsa wina ndi nzake atha kupindulisa tili ngati ziwalo zimene zili mthupi limodzi koma ziwalo zonsezo china chikadwala palibe wina amanena kusamva kuwawa zonse zimamvera kuwawa limodzi aliyense ali ku opposition palibe pamene angapezeke wina wake oti anene kuti ayi koma uyu sali ku opposition ali kuboma zosatheka kuti aboma akamugwiritsa ntchito munthu wa ku opposition ndi kumakamugwiritsa ntchito amene ali nawo anthu awo ambirimbiri amene akugwira nawo ntchito zosatheka koma mabodza amapangisa kusokoneza organization yayikulu ngati imene ili DPP. Mukhale ndi siku lopambana. Ine ndine Frederick Bire Malata.